Hace unos días, un residente de Torrance fue víctima de un robo poco común. Alguien se llevó su avioneta. Cámaras de seguridad mostraron al sospechoso de remolcar la aeronave y poco después el Departamento de Bomberos de Long Beach la encontró, o mejor dicho, pues los restos, ya que la avioneta fue quemada de manera intencional justo a piezas de recambio para otros proyectos de aviación. El propietario está devastado porque en los últimos 10 años invirtió mucho dinero y mucho trabajo, y porque los causantes quemaron los sueños de mucha gente honrada.